Thlirtu le ngaithlatuhai chibai ka buk cheu a. Le 2023 May thla tarik 3 a inthawka Manipur buoina chu fe peiin vawisun ni chen hin zuol tieng a pan deu deu niin ei hriet a. Hnam le hnam kara buoina fel chau ni ta lovin, unau Zo hnathlak rum sunga, Zo hnathlak sunga hnam le hnam karhai khawm hril ding neu neu a tam a, buoina namen lo a um zing a. Amiruokchu ieng po khawm ni sien la, hnam khawvela cheng ei ni leiin mani hnam chawisang bik a, mani hnam lien bik sien la ti beiseina leia ṭawng le ang tam tak hriet ding khawm a um a. Chun Manipur Ground Report ti hai iemani chen kha ei lo nei hlak a, news hai ei lo puong hlak a. News hmun dang danga WhatsApp ni le news dang danga hai, news channel dang danga hai lak khawma news ei hang puong hai hin harsatna tam tak a mi tlun hlak a, a san chu social media hmang thiem ei tam lai zingin a hmang thiem naw pawl le thil hre chieng loa post siem pawl tam tak ei um leiin, khanghai lak khawma news ei puong hin thaw suol a um hlak leiin, iemani chen kha chu ground report ei nei a, a hmun hre chiengtu a hmuna um amanih, annawleh chieng taka hretuhai inthawkin phone call hmangin khang khan report ei pek hlak a nih a. Amiruokchu news ei pekna, ground report ei pekna tieng panga hin harsatna ei tuok a. Chuleiin chun ground report hai hi ei hung pek thei ta naw a nih a. Ei pu inthawk khawmin ground report iemani chen kha ei lo ngaithlak a. Amiruokchu tuhin eini ei channel khawm hi subscriber khawm ei la tlawm em em a, chun viewer khawm ei hung tlawm hlak a. Chuleiin chun ground report hung petu ta ding khawmin harsatna tam tak an tlun khawm ni thei ngai a nih a. Mani Hmar ṭawng, mani piengpui ṭawnga news hai amanih, ground report hai amanih ei inpekna hai hi inhlutsakna hai hi ei nei tlawmin ei hriet a. Chu chu leiin chun ei inhlutsak naw lei amanih, viewer hai, subscriber hai hi ei nei tlawm lei amanih, thafanna ei nei zo ta naw amanih. Awle, mani hnam ṭawng, mani chipui ṭawng ngeia report ei hang pek hai hi ei phur rak naw amanih, hnam mani ṭawng ei chawisang nuom rak naw amanih ti chu thu dang ni sien la. Ei pu inthawk khawmin ground report chu iemani chen inthawkin ei pek thei ta naw a, ei ngaithlak thei ta naw a nih a. Ama inthawk khawmin ei hril ta angin harsatna a lo nei khawm ning a ta, taksa hrisel nawna tieng khawm lo ni thei ngai a nih a. Chu a ni naw a ni chun subscriber le viewer hi ei tlawm hlak leiin thafanna ama inthawkin a um naw lei amanih ti chu thu dang ni sien la. Ei unau Lusei, Duhlian ṭawng ti a hai hin chu inngainatna hi a tam thei em em el a. News amanih thil dang dang Duhlian ṭawnga ei hang hmanga, Duhlian ṭawng ei hang thaw hin chu ngaisaktu khawm ei tam bik niin ei hriet a. Chun state pakhat nei ve an ni leiin hi state sunga mipui tam takin an hang view a, an hang ngaisak khan chu viewer hai an hung tamin puongtu le report petu ta ding khawmin thafanna tam tak a lo um hlak hrim a nih ti kha ei hang hriet dingin ei hang nuom ni sien la. Amiruokchu dam ei ta, Manipur rum sung tienga um chanchin a hmuna um ground report pe theitu ding ei dap zing a nih a. Ei hmu hun huna ground report hai ei hung sunzawm nawk dingin ngai ei ta. Mi tu ang khawm a lo ngaithlatuhai le lo hretuhaiin hi hi mani hnam ṭawng ngeia ground report amanih, news hai amanih inpektu theina, inchawisangtu theina lungril nei taphawt chun hma mi hung lapui dingin ei hang inngen ni sien la. Chun zani ṭuma video hung viral kha ei hriet a, Pi Ruati ti a nih a, USA-a mi a nih a. Kha kha video hung viral kha ka lo hmu ta a, hung viral ral khan kei khawm private-in an mi hung thawn a, ka lo en a, ka lo bi char char a, ka ngaituo char char a, hi hi YouTube-a zuk puonga zuk hril ding khawmin kan zakpui amanih ti ngei ti, kan phalampui hle el a. Hi hi video hi chu um naw hram sien la, a thei hram a ni chun bo sien la ti kha ka lungril ka dit dan a lo nih a. Amiruokchu kha hung fe peiin thil hrim hrim hi mani ruol le pai hai le amanih, annawleh program ei hang neina committee amanih, mi hriet lo dinga ei ring, ei committee sunga Program ei neina sunga mi chauhaiin an lo ngai ding le an lo hriet dinga ei hrilhai khawm kha, tulai chu social media ram a ni tak leiin media hi hrat ta em em el a. Chu chu lei chun thup thei ni loin a hung viral ta hlak a nih. Chuong ang bawk chun khanga hung viral ni dinga ka ngai a, kei khawmin ka ngaizam mei mei a, amiruokchu ka lo sui zing tho a, ka lungril ruk tak le ka ngaituonahaia chun kha hung fe pei khan YouTube dang danghai hmu dingin a hung um ta. Mizoram tienga YouTuber lien tak takhai, Bawithlung Collection hai le Alpha Mizo Products khawmin, ama khawmin hrilfienahai le hrilnahai, a kha a thuhril phone call-a ngei khawm Alpha le kan inbiek a ti thuhai a hrilnahai kha, hrilfienahai khawm a hung nei a ni kha. Amiruokchu, ti ngei te, ei YouTuber hai an fel em em el a, khang ang demna aw zawng tieng pang khan an hung hril naw a. Amiruokchu mi var sui theina, ngaituona insang tak neihai ta ding chun thil inzakpui em em, thil inzak em em el a nih a. Chu chu lei chun thil a siet tiengin an hung attack naw a, a ṭhat tieng pang aw zawngin mani, annawleh hriet thiem naw lei am a nih ti ang aw zawnga kha an hung attack a nih a. Chu chu lei chun khang khawm kha i pawm thiem a ngai ve a, khanghai kha khang en khan kei khawmin comment hai ka hang tiem vel a, khang en vel khan inzak um ka ti em em el a. Chu chu lei chun kei khawma hi ka channel hi, ka content hi news tieng bik a ni leiin, hi chanchin hieng ang news hai hi ka lo thaw ta hlak si a ni chun, ṭawngbau khat bek ka subscriber hai ta ding le mipui hai ta dingin hril a va ṭha awm de aw ti chun beiseina leiin kei khawmin hi video hi tawi tia ka hung siem a nih a. Pi Ruati, nang khawmin hi video hi lo ngai i tih ti chu ka ring a, a thei chun a lo ngai theina dingin mipui ngaithlatuhai khawmin mi lo share pek inla. Manipur ram sunga General Headquarter Tuiṭhaphai khin ei nei a, Hmar Inpuiin. Ei Hmar hnam ei hmalakna kawng tinrenga hi Meiteihai le Kuki Zo nauhai, Hmarhai, ei buoina a hin hmalatu tam tak ei ṭhuoituhai hi an lungril a sawlin an bei a dawng a. A changin an innui a, a changin an ṭap a, a changin an lungngai hlak a nih ti hi ei hriet a ṭul a. A san chu ei hmelhmahai chau iengtin am ral hmasawn ei ta ti an ngaituo a, an beisei ni lovin, mipui hmun tin ram tina umhai, state dang dang le ram dang danga umhai ta ding khawm le an ngaidan dinghai chen ngaituoin ei inpui hin ro a rel hlak a nih a. Chu chu lei chun zanita Pi Ruati i hung ṭawng suokna khawm kha hi laia a Mizoram state sunga Mizoramhai chau i attack a ni naw a. Hmar Inpui thurel le a rorel, a thil insuohai, clarification hai, thil iengkim a lo thawhai kha i hung hril siet am a ni ti ding. An ṭawng kha ek i hung nal ang deu, an thu insuohai kha ek i hung nal ang deu ni dingin i an lang thei a, ngai thei ding khawmin a um a. Tuhin Manipur-a ei buoina hi, zanita i hung ṭawng a khan Kuki ei ni leia an mi that a ni kha ti ang aw zawngin a ni ngei an nawm. Kuki am ei nih, Hmar am ei nih, Zomi am ei nih, Paite am ei nih, Gangte am ei nih, ei thi chun, ei hmelhmahai chun Kuki tiin an mi ko vawng a nih, ei hriet vawng a nih. A tu tu khawmin, UNO chen khawmin vaihai le British hai mi lo ko dan khawm Kuki a ni hrim a nih. Amiruokchu ei ṭhuoituhai lekha insuohai le ei ṭhuoituhai hmalakna le ITEC ni le Hmar Inpui General Headquarter-in thu an suohai i lo hmu ve hlak ka ring a. Chu chu lei chun mani ṭawng ngei hmanga, mani nu ṭawng ngei hmanga, hieng ang ei ṭhuoituhai, ei hotuhai ro hung relna kal zawng ang am a ni ṭawng i hung insuo hi kei khawm hi channel neitu hin ka lo pawm thiem naw khawp el a. Na khawm ka lo tiin inzak khawm a um ka lo tipui khawp el a. Chu lei chun thil ei thaw dinga ei hril ding a ni chun a chin taka inthawka a lien chen hi sut hlak ding a nih a. Ṭawng thil hrilna ding chun mani ei nuom nuom hrilna ding chun mihriem chun right ei nei a. Amiruokchu ei ṭawnga inthawkin mi an na ding am, annawleh ei ṭawnga inthawkin hnam pawi ei tawk ding am, hnam ta dingin harsatna a tuok ding am ti hi ei sut ve ka nuom a. Chu chu lei chun Hmar Inpui khawmin thu a hung insuo ta hnungin Kuki ei ni leia an mi that ti chu ei pawm ngei an nawm. Amiruokchu annawleh Kuki ei ni leia an mi that tihai dam i hung hril an dik. An dik vawng a nih, kan hriet thiem vawng, ei hriet thiem vawng, mipui khawmin ei hriet thiem vawng, a hriet thiem naw um naw am a nih. Amiruokchu ei hril le ei hril ta hnung i hriet vawng tho ka ring a. Chu chu lei chun Hmar Inpuiin thusuok a hung siem ta hnunga hieng ang kal aw zawng ang deu amanih, mi hriet ding amanih, hieng anga puongdarna hun i hung nei kha poi ei ti hle el a nih. Pakhat ṭawngbau leiin hnam hi a se thei a, pakhat ṭawngbau leiin hnam ei ṭhuoituhai, roreltuhai hming ei suksiet thei a nih. Chu chun Mizoram a inthokin ṭhangpuina a tam taluo khawm a ni chuong naw ti ang aw zawnga ṭhangpuina inpekna chungchanga khang ang dit tawk naw amanih, annawleh in nuom le mi ṭhangpui ta naw ro ti ang aw zawnga ṭawng i hung insuo khawm kha poi kan ti takzet a. Mizoram sunga hin Hmar tam tak, Hmar Mizo tam tak ei um a nih. Chu chu lei chun hi laia inthoka mani u le nauhai ngainat bik thisen hrui inzawm anga ngaituona neia sengtuhai lungril sun in lo, zana khawm in ta lo, suna hadam loa a suk a tunga Manipur tienga ei hnam buoina, ei ram, ei hnam, Zo hnathlakhai ei buoina, ṭhangpui iengtin am ṭhangpui theina nei ka ta, annawleh pakhatin kei chu tui tieng bek amanih, annawleh kei chu sikhar amanih, ei volunteer hai, ei VV hai lo fak ding ti ang aw zawng dam, annawleh silpaulin amanih, annawleh raincoat amanih, kei chu pheikhawk amanih, khang aw zawnga ṭhang nasa takin Mizoram a inthok khawmin ṭhang a lak a, fak le dawn kawnga khawm ni sien la, motor line fena kawnga khawm, iengkima khawm ni sien la, ṭhang nasa takin a lak a, ei hriet suol naw a ni chun. YouTuber a inthok khawmin, YouTuber, Mizoram YouTuber hai a inthok khawmin, mipui a inthoka donation an hang thaw vena hai kha Manipur frontline a ding le Manipur ei unauhai ta dinga ral hlan ti ngei te, ral laka insanhimna zawngtuhai ta dinga an fak le dawn dinghai ngaituoin donation tam tak an thaw khawm kha a nuoi a nuoi tel a ni ta. Ei hriet suol naw ni chun Alpha Mizo channel khawmin nuoi iengzam a thaw ta ding chu hriet seng el chi, zuk hril thei chi a ni chuong ta naw am. Rainbow Mizo channel a inthok ni le, Mister Wheelchair a inthok ni le, a dang dang a inthokin anni YouTuber hai khawmin ṭhang an lak ve a nih a. Chu tiem lo chun a sawrkar ni le, hieng YMA ni le, MZP ni le, kohran dang dang, kohran intel khawm, Synod amanih, annawleh UPC tieng amanih, Salvation tieng amanih, kohran dang dang a inthok khawmin ṭhangpuina nasa tak ei dawng laia, khang ang ṭawngbau nangma awm suoka ṭawngbau i hung nei a, demna aw zawng anga in nuom le mi ṭhangpui ta naw ro ti ang aw zawnga i hung thaw kha chu, kha chena ṭhangpuina ei hung pek hai, Mizoramin ṭhangpuina a hung thaw hi i lo dit tawk el tam a ni aw. Awle, a nang America i um a, USA i um a, Manipur-a ei unauhai ral doin an um a, nangin an harsatnahai i hang hrietpui phak naw lei amanih, an poimaw an ṭulhai i hriet phak naw leia an hung ṭhangpui po, an hung ṭhangpui po a hin dit tawka in ngai el am a ni aw ti chu ngaidan nei, lien tak nei thei dingin a um a. Chu lei chun mi var ei ni a, hnam hmangaitu seng seng ei ni, hnam, ei hnam, ei ram, ei hmangai, ram hla taka inthoka ral khata iengtin am hma an lak a, iengtin am ral an do a tihai khawm i ngaituo ka ring. Chu lai zinga chun roreltu amanih, annawleh a hmuna ral neihai, a state hmun khata a hmuna ral hmasuon mekhai siet theina ding thil lampui amanih, ral khat a inthoka hung hrila ngaidan mei mei, mani awm suok thua, mani mihriem lungril suok thua ngaidan mei mei hai hi hung ser ta naw inla, khang khan thutlukna hung siem ngai ta naw inla ṭha dingin ei hriet a. Tulai chu a chin taka inthoka a lien chen social media hmanga thil thaw ei ni tak leiin. Chu chu lei chun kha i thil hung hrilna inthok khan mi ṭhen tam tak inzak tur ngawi ngawi um an ta, mi ṭhen tam tak chu a lawma kut ben khawm an lo um el thei. A lawmtuhai chu ieng leia an lawma kut an ben am a na ti ei ti chun, ei hnam le ei hnam unau kara buoina suok thei thil ding a suokhai hi an lo lawm hlak a nih. Ei chu chu hnam hmelhmahai an nih. Chu chu lei chun hieng ṭawngkamhai khawm fimkhur ei ta, hma tieng peia chun nang khawma hi hi i hung inhrilfie a, mani, annawleh hrilfiena amanih, i thil hril tum tak hi i video hlak kha a tawi bawk si a, i thil hril tum tak hi i hril fuk naw lei amanih, i hril fuk naw leia mi tam tak an lo tuor pha a, mi tam tak an lo na pha a, mi tam tak kut zang taka ṭhangpuinahai an pek tum lai khawma pe nuom ta lo tam tak khawm an um ngei ei ring a. Chu chu lei chun hnam hmangaina leia hnam lungril neia kha thil kha i hung hril a ni, a ni chun lunginsiet takin i hril suolna amanih, ti suol lei amanih, aw le, ṭawng suol lei amanih, kha kha bek kha, thu bek kha i video-a i hung suklang nawk dingin lo beisei phawt ei ta. Chu chu mipuiin kan lo beiseina ni sien la, amiruokchu chu laia chun nanga thuneina ni sien la, a san chu hi nang khawm Hmar nau, Hmar Mizo ngei i ni ti chu kan ring a. Chu chu lei chun Hmar Mizo, i Mizo chanpuihai, i Hmar Mizo chanpuihai hin lunginsiet takin khang ang kha chu ei Hmar inpui amanih, ei aitek roreltuhai, ral hma ni le roreltuhai hnam pum huopa, ei hnam pum huopa roreltuhai rorelna siet thei zawnga, annawleh an hmaimawk zawnga khang ang thil kha a um ta naw hram dingin ngenna kan hung siem che ni sien la, chun a tu ang khawm ni sien la, comment neituhai khawm ni sien la, hi ka channel chau naw khawm, channel dang danga YouTuber dang dang khawmin an la hung thaw ka ring a. Hi lai Mizoram state-a lem chu thil chite khawm hi YouTuber-in an hung khel a, khang khan an hung khel, an hung khel, an hung khel a. Thil ṭha tak khawm kha thil ṭha naw tak an insuo a, thil ṭha naw tak khawm kha thil ṭha tak an hung insuo hlak a nih. Chu chu lei chun kha hmunahai khan comment hai mipui khawmin ei lo va nei a ni khawmin fimkhur takin comment peng ei tiu a. Thil a siet tieng nekin a ṭhat thei ang taka, a ṭhat tieng zawnga mi lungril lak kawi dan amanih, kei hem dan amanih, a nei theina dingin comment hai khawm ei pek dingin ngenna ei hung siem ni raw se.